Afif, manm medya, oditer ki pe swiv lo medya. Bonzour e byenveni dan nou konferans avek lapres, dan lekel nou vwar bann desizyon ki Konsey Minis in pran yer, Merkredi le 30 Oktob, pandan zot rankont. Parey labitid, nou a konmanse avek en somer bann desizyon, apre zournalis a ganny envite pour poz kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan ava reponn. Konsey Minis in aprouv lamannman dan regilasyon licensing. Konsey Minis in aprouv lamannman dan Lalwa e regilasyon prevansyon terorizm. Konsey Minis in aprouv en incentive scheme pour bann airline avek bi pour revitaliz trafik aeryen ver Sesel. Konsey Minis in aprouv devlopman en nouvo polisi lo change of use pour sekter tourizm. Konsey Minis in osi aprouve pour retir moratwar lo laplikasyon change of use pour Mahé e Praslin. Konsey Minis in ganny met azour lo en proze pilot pour en sistenm otomatize pour kontrol sirkilasyon trafik. Prezan nou ava envit zournalis pour poz kestyon ki Vis Prezidan ava reponn. Mersi. Bonzour VP. So, nou war i annan en pe travay ki'n ganny fer. En pti pe lo sa zafer licensing, nou konnen i annan en pe konplent over the years. Zisteman, en pe birokrasi, en pe tarde dan bann license. Eski sa in lide deryer sa laprouvasyon la? Bon, bonzour tou bann zournalis, tou bann manm medya, tou dimoun alekout. Bon, parey ou pe dir, sa pwen abilite pour kapab fer biznes ase vit, an Angle dir sa ease of doing business, i klerman enn ki nou anvi amelyore lo la. E enn bann konponan pour fer biznes, se pour ganny license. E se la kot nou santi nou kapab fer serten amelyorasyon dan lafason licensing i fer son travay. Ki nou le dir par sa? Nou ti a kontan ki licensing, anba son Lalwa, i annan plis fleksibilite lo li menm pour li kapab donn en license bokou pli vit. Akoz mon dir lo li menm? Parski ozordi, i annan plizyer lenstans kot avan i donn en license, i annan tout en seri konsiltasyon ki li bezwen fer. Par egzanp, avek Lotorite Planning, Lotorite Lasante Piblik, Lanvironnman, SFRSA, e plizyer lezot lazans ankor ki li bezwen konsilte. E sa prosesis al fer tou sa konsiltasyon, parfwa i anmenn retar, ki fer ki sa dimoun i pa tro konnen kot son aplikasyon i ete, zot dir li ben enn i kot Planning, lot i dir li enn lot keksoz kot Lasante, etsetera. Tousala i pran letan, e sa dimoun li pa tro konnen kot i debout. E nou, nou krwar nou kapab fer pli byen. Ki mannyer nou pou fer pli byen? Nou fer pli byen dan lesans ki licensing, dek ki sa dimoun i aparet devan li avek en laplikasyon, otomatikman li licensing i pou etabli li en seri kriter ki li kapab lo li menm tcheke. Par egzanp, si sa dimoun pe vin fer, dizon, pe al fer komers, i vin kot licensing. Licensing i a dir ek li, montre mwan ou bann dokiman de baz. Par egzanp, si ou en komersan, ou bezwen annan en lakonpannyen, ou annan anrezistreman, ou bezwen annan ou direkter, ou dimoun ki an plas, ou bezwen annan en landrwa, e ou landrwa, ou bezwen annan en landrwa ki swa i pour ou, swa ou pe lwe. Si ou annan sa, zot a tcheke pour dir ou annan tou sa bann dokiman. E vwala. Prezan i a dir ek ou be, mwan mon pare pour donn ou en license, e mon a donn ou en license, a kondisyon ki ou zwenn bann kriter swivan. Me selman ou kapab al konmans ou biznes. E kriter swivan, e par egzanp, ou bezwen zwenn tou kondisyon Planning. E byensir sa dimoun li dir ou i pe al, in fini konstri son batiman, i pe al fer son komers ladan. Be, byensir, ou bezwen zwenn kondisyon Planning. Planning pou dir ou bezwen annan en papye ki montre konmkwa ou batiman in aprouve. E si in aprouve, mon mazinen, Planning li pou'n fini klersi sa ek SFRSA, ek Lanvironnman, tou bann lezot dimoun. E answit, be sa dimoun i ale li. Akoz in fini ganny son license a kondisyon ki i zwenn tou lezot kriter. I kapab konman, e si i zwenn lezot kriter, i konmanse li. Me selman lanfaz prezan i ganny mete kot bann lezot lotorite, zot, zot kapab fer plis enspeksyon. Ou'n fini ganny permisyon pour konmanse. par egzanp, si dizon i konmans son komers, selman son landrwa, lo en pwennvi saniter, i pa agreab. Be saniter i a pase detanzaot. I a dir ek li, be get sa, ou dakor, ou ti ganny ou license, be selman i annan serten kondisyon fodre ou swiv. E i dan ou license tousala. E si regilyerman i pa pe zwenn sa bann kondisyon, licensing lo li menm i annan drwa, apre ki'n ganny alerte, i ava dir, be nou pe swa sispann ou license, swa pran ou license, kan ler ou rektifye sa bann keksoz. Alor sa prosesis pour apply pour ganny license pou vin pli vit. Me selman, sa ki pou sanze, se ou pou prezan kapab, lo ou menm, zwenn tou bann kriter. E bann lotorite ava enspekte ou detanzaot pour fer sir pour dir ou zwenn sa bann kriter. Mon krwar diferans se met responsabilite lo nou bann dimoun ki pe fer biznes, olye toultan lotorite pe, li bezwen esper lotorite pour check plizyer keksoz. Diferans se, nou fer ou sa konfyans, konmans ou biznes, zwenn bann kriter detanzantan, zot ava enspekte ou, zot ava fer sir pour dir ou zwenn tou bann standar ki'n ganny mete. Nou ava swiv avek, zisteman, avek sa lalwa pour prevansyon terorizm, ki son nesesite? Sa ki nou ti'n aprouve dan Konsey de Minis, se bann lamannman anba Prevention of Terrorism Act avek Prevention of Terrorism Regulations, bann regilasyon. Ladan, esansyelman, sa bann lalwa i deza egziste, me nou pe fer bann pti pti amannman ladan, senpleman pour montre avek bann lezot lotorite, tel ki Eastern and Southern African Anti-Money Laundering Group. Sa i en lorganizasyon enternasyonal ki regroup bann lorganizasyon FIU dan plizyer pei. E zot etabli standar ki tou pei ki form parti sa lorganizasyon i bezwen zwenn. E enn bann standar ki zot in santi swivan zot dernyen evalyasyon Sesel, ki mon krwar ti boner sa lannen, zot in dir pour dir i annan serten konponan nou lalwa, zot ti a kontan vwar nou amande, kot i obliz lotorite pour azir dan fason pli vit kot zot in detekte serten ka blansisaz larzan. Alor, par egzanp, dizon UN, Nasyon Ini, i pibliy serten non dimoun ki zot konsidere konman bann dimoun ki enplike dan blansisaz, e alor sa bann dimoun pa kapab ouver kont dan zirisdiksyon. Ki zot ekspekte nou fer dek ki sa i ganny pibliye, or zot ganny alerte, lotorite ganny alerte lo sa bann non, lotorite Seselwa, toudswit, sa lalis i ganny fer, ganny mete kot bann labank, kot bann lenstitisyon finansyel, toudswit sa i ganny mete. Zot ti a kontan osi ki, dizon, zot issue en alert deswit pour en dimoun, ki zot dir sa dimoun, tyeke, zot in war i annan kont dan ou zirisdiksyon, i en dimoun ki anba sanksyon, e zot ti a kontan ou pran aksyon. Zot anvi nou amann nou lalwa ki sa aksyon i vin imedyat. Dek ki sorti 24 er, sa dimoun son kont in ganny freeze, aksyon in ganny pran. Answit, i annan serten lamannman. Par egzanp, bann lamann i kapab vin ziska 2 milyon roupi. E menm bann santans pour bann sarz ki zot fer anba sa lalwa, i kapab varye ant 7 an a 20 an. Dan lenstans, apepre kwa ki kapab fer li ariv 2 milyon ek sa a 20 an? Mon krwar i depan lo gravite, kantite blansisaz ki pe pase, son sonm ki pe pas anba la. Nou ava swiv, i annan de size ki tous tourizm. En pti pe lide deryer sa de. Sa de ki tous tourizm, i annan enn ki apel Airline Incentive Scheme. E Airline Incentive Scheme, se esansyelman sa ki nou santi, e Minister Tourizm ti met devan Konsey de Minis, ki nou devret ankouraz serten lakonpannyen aeryen pour vin Sesel e pour fer sirtou bann vol ki non-stop, ki plis ki 7 erdtan. Akoz nou santi i annan en demann pour bann dimoun ki pa anvi neseserman arete, sanz avyon, apre vini, me zot ti a kontan en vol direk, non-stop, pour vin Sesel. Alor nou ti a kontan ankouraz serten sa bann lakonpannyen pour swa rekomanse oubyen konsider Sesel konman en opsyon. Alor ki mannyer ou kapab fer zot ankouraze pour zot vini? Ou bezwen dir ek zot, be nou ava akonpanny ou pandan en peryod letan si ou vin Sesel. Akoz pour zot devlop en nouvo marse, souvandfwa i kout zot en kantite larzan. Parski zot avyon pa pou plen ler zot konmans zot vol, zot fek konmans en nouvo vol, i pa pou plen. Alor zot bann kou pou plis ki zot reveni ler zot pe vin Sesel. Ki mannyer nou santi nou kapab akonpanny zot? Nou kapab dir ek zot, par egzanp, be si ou kapab vin Sesel, e nou, nou ava akonpanny ou pour anpli ou avyon ziska, dizon, 70% avek viziter, pa Seselwa ki pe vwayaz lwen. Nou pe ankouraz viziter pour vin Sesel. E Minister Tourizm a desid lo en sonm par pasaze, 5 a 10 dolar, dizon, par pasaze, ki sa airline i ava ganny ankouraze, i a ganny peye sak fwa i anmenn viziter Sesel. En pti sonm, zis en lankourazman sa, ki ler i vin Sesel, i a kapab benefisye pour en peryod 2 an, ziska i ariv 70%. Sa limit avek pasaze konman load factor lo son avyon. Answit, zot kapab dir ek li, par egzanp, ki ler i pou ateri Sesel ek son avyon, bann sarz ki zot pou sarz li lo airport atraver Seychelles oubyen SCAA, sa osi zot kapab donn serten rediksyon. Zis pour ankouraz li pour li vini. I pa pou kout en gro larzan pour gouvernman Sesel, i a tonm anefe dan bidze marketing menm sa. E nou, nou anvizaze kapab ariv ziska 21 milyon roupi pandan 3 an. Petet sa lannen, si nou konmans li, en 4 milyon, lannen prosenn en 5 milyon, e petet son lannen answit, en 10 milyon. E tousala, i pou dan bidze li menm. I pou en sonm ki pou ankouraz bann lakonpannyen aeryen ki pe fer bann long porte, bann vol ki pou vin isi, pou ankouraz zot pour swa rekomanse, oubyen rekomanse, oubyen konmans de nouvo. Par egzanp, ozordi nou annan Condor, nou ti deza annan British Airways ek Air France, nou ti a kontan si petet zot rekonsidere. E petet sa pti lankourazman i a ed zot pour zot fer sa desizyon pour vin Sesel. Selman nou annan deza bann ki pe fer komitman, parey Condor, mon konnen zot enterese, Turkish Airlines i pou vini, nou annan Aeroflot ki non-stop li osi, 8 erdtan. So, se sa en pti pe sa kalite lankourazman. Answit, nou osi annan en change of use policy ki Konsey de Minis in aprouve anba, ki tonm avek dan kad tourizm. Esansyelman, zot a rapel ti lannen pase, kot gouvernman ti met en moratwar lo permet ki en dimoun i demande ki son lakaz, ki en lakaz rezidansyel, i ganny servi pour tourizm. Zot ti met en moratwar akoz zot ti santi ti annan tro bokou ki ti pe vin an plas, ti annan pa ti zwenn standar, e vreman pa ti pe ed nou pour nou annan en meyer prodwi tourizm dan Sesel. Swivan sa, gouvernman in zwenn avek lendistri, zot annan plizyer rankont, e zot santi in ariv ler, si nou met bann kriter en pe kler, ki nou kapab les sa ariv ankor, lo Mahé ek Praslin sirtou. Ek sa bann kriter ki gouvernman i santi i devret met an plas, ki zot annan serten standar. Par egzanp, grander lasanm, zot lokasyon, zot kalite prodwi ki zot pou ofer, ki kalite servis zot pou annan dan sa lotel. Etabli sa bann standar en pe byen e dir ek zot zwenn sa standar. E petet akonpanny zot en pti pe. Petet enn fwa in konmanse, in zwenn serten standar, me ou pa konn son nivo servis. Apre 6 mwan, ou evalye li, ou fini dir li ki ou ekspekte de li an term servis, answit ou permet sa kapab arive. Selman tousala i bezwen tonm dan en kad kot sa kalite tourizm, sa prodwi ki nou pe anmennen, i bezwen tonm dan sa ki zot apel higher value, low impact. Savedir anmenn plis valer, selman anmenmtan i pa pe deranz nou pei oubyen son lanvironnman akoz sa bann konstriksyon. Se sa ki zot anvi fer. Alor nou pe tir sa moratwar pour Mahé ek Praslin osito ki posib, mon mazinen boner lannen prosenn zot pou'n pare pour konmans enplimant sa. E alor bann dimoun ki pou anvi demann en change of use, zot kapab apply sa kot Minister Tourizm. Selman Minister Tourizm in dir ek nou pour dir pour zot pran kont, pour zot kapab resevwar aplikasyon, Enn bann kriter zot pou mete, se ki sa etablisman li menm, i pou bezwen fini konstri e i annan 5 an. Parski zot pa pe ankouraz dimoun pou fer en laplikasyon planning pou fer en lakaz, konman i fini fer en lakaz, i vin demann change of use. Ou ti'n demann en laplikasyon pou fer en letablisman touris depi premye zour. Konpran? So, konmsi sa i ed gouvernman anmenmtan pou li planifye, pou li konnen ki pe arive. Bonzour VP. Lo kote sa moratorium ki'n ganny retire lo La Digue, apepre konbyen aplikasyon ki dan pipeline e pour kwa egzakteman? OK, zis pou klarifye, i pa'n ganny retire lo La Digue. La Digue i ankor annan en moratwar li. So, zot pa annan drwa pour le moman demann en change of use ziska polisi i sanze pour La Digue. Sa ki'n ganny aprouve yer, se ki change of use i pou ganny permit lo Mahé Praslin. Mon napa sif selman, lo Mahé Praslin, konbyen ki pending. Selman sa ki nou konpran, se i annan en nonm, plizyer douzenn, sertennman, ki la ozordi, deza avek zot. Yes, si sa se enteresan, dernyen VP, pour sey entrodwir serten laspe nimerik, digital dan nou sirveyans trafik, i san dout en keksoz ki en pe letan Seselwa pe espere. Ki mannyer i pou marse sa? Eski nou pe ekspekte pour dir alafen sa trial la, nou pou al ver sa? Bon, parey zot konnen, nou toultan travay avek nou bann konsil onorer aletranze, e bokou sa bann dimoun i swiv Sesel, e kot zot kapab ofer serten teknolozi, serten keksoz ki pou benefisye pei, zot prezante. E enn ladan se sa nou konsil Lostrali, Msye Chetty, Arnold Chetty, kot in ganny en lakonpannyen ki enterese pour vin Sesel lo en baz pilot. Savedir pa pou kout nou neseserman bokou pour nou fer sa. Zot, zot a envestir dan teknolozi kot i pou ed lotorite kapab detekte bann ka kot swa ou pe al tro vit, swa ou pa'n met seat belt, swa ou pe servi en telefonn ki pe distrer ou ler ou pe drive e poz en danze. E answit, atraver sistenm nimerik, toudswit idantifye sa loto, pour ki, lekel son propriyeter, e anvoy li en mesaz deswit. Personn pa pou aret ou. Pou ganny en mesaz konmkwa ou'n vyol serten kod lo semen e i pran en fine. E zot anvi fer sa lo en baz pilot. E koumsa, sa i ava redwir kou pour fer sa bann travay sirveyans lo semen pour Departman Transpor e lapolis. E si i mars byen, nou a kapab adopte sa teknolozi e answit annan en lagreman komersyal avek sa operater ki anvi anmenn sa teknolozi Sesel. So, lavantaz pour nou, se nou pa bezwen envestir dan resers e sa bann keksoz ki bezwen ganny fer, parski in deza ganny fer sa. Nou pe senpleman pran sa teknolozi, adapte li pour nou kondisyon e aranz li selon, aziste, fer bann pti azisteman selon nou kondisyon lokal, ki pa parey Lostrali, ki bor pour met sa bann kamera ek sa bann lenstriman ki servi alabaz bann sistenm nimerik. E enn fwa nou konnen ki mannyer i marse, tonm lo en lagreman avek sa operater, lo ki mannyer li i a ganny, i kapab rekiper son kou. Alor, i kapab en laranzman kot li i sarz ou, kekfwa i vann ou sa sistenm, oubyen i kapab lwe ou sa sistenm, e li ganny reminere baze lo kantite larzan ou pe anmase atraver sa. So, tousala i an diskisyon. So, nou napa keksoz formel, me sa ki nou'n tonm dakor, se nou pou konmans en peryod, sa ki zot apel en trial, en legzersis, e zot kapab konmans enstale. Enn fwa nou'n donn zot laprouvasyon, zot dir ek nou en semenn, de semenn, zot pou'n fini enstale, parski i egzis serten kamera ki zot bezwen deside kot pou mete, ki mannyer pou enstal li. E answit, sey fer marse pandan de, trwa semenn, get bann rezilta, get bann analiz ki sa i donnen. Mon krwar i pou donn bokou lenformasyon gouvernman osi. Parski ozordi, pa bliye, nou annan en kantite lenstans kot dimoun pe dray lo semen san driving license, i annan loto ki annan nimero lo la, selman i pa son nimero. E i nimero en lot transpor, e i annan aktivite ilegal ki pe pase atraver sa. E tousala, se bann lezot benefis ki Leta i kapab gannyen atraver en sistenm ki nimerik, ki avanse e ki servi teknolozi ki pou donn lenformasyon ase vit ek lotorite pou kapab azir e konbat kont serten keksoz ilegal osi. Zis pour fini, sa proze pilot li menm li kot pe fer? Nou pa ankor etabli en landrwa, selman nou mazinen dan lavil, i kapab en bon landrwa pour konmanse, bann landrwa parey lo konmansman highway obor Roche Caiman, par egzanp. I bann landrwa ki i ase gran, kot sa vizibilite kamera pou bon. E bann landrwa kot Departman Transpor i santi i annan serten danze. Dan bann landrwa ki zot konnen in ariv aksidan, etsetera. Kot zot kapab detekte bann landrwa kot i annan lavites boner e aksyon i kapab ganny pran ase vit. Bonzour VP, kekfwa kan ki zot ekspekte sa trial konmanse sa? Sa trial, mon krwar i kapab konmans deswit, akoz gouvernman in aprouv son prensip. La i pour Departman Transpor i kontakte nou konsil, dir li, be nou'n aprouve, bouze. Konman ou pare pour deplase avek ou lekip, ek sa lakonpannyen, dir zot vini. Nou, nou pare pour resevwar zot toudswit. Nou'n ariv alafen nou konversasyon avek Vis Prezidan e in reponn kestyon zournalis ozordi lo bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan zot rankont. Nou dir zot mersi pour zot prezans isi e mersi pour zot latansyon dan lakour. Orevwar.